Hello. Sari kaham, good evening, jotono. Ojoro ang live ani page o phaijak, tei chai hai, tini je phaimani obono kokthai hwnkhe, tini je guest ani channel o, ani own page o je borok bai malai rwnai abo belai kheno chini Tripura hasteni kotorma sinijak tei rwchap kwrwng aboni karwi music director, specially hwnkhe, ano je video section o chubanai eba ani bo hamjakma tongo ani je video khlaima jaga bono produce khlainai tei abo khlaijak MB Production bisingtwi tei Devi Kasama tei joto teamwork ang belai kheno thankful wngnai muchungo tei oroni je producer je oro rwchapnai Topun, ang bo malainai kisa, jotono kok swlaimanai share khaimanai tei ang question tong. Bo kha. Hi. Topun. Jotono no hambai. Tei belai belai kheno chini takhuk Gobindo bo hambai ma rwo. Ano jora rwmani bagwi bini o Facebook live o. Facebook live. Sorry, sorry. YouTube. YouTube o. Tei bini o YouTube channel no jotono naidi, share khaidi, like khaidi, tei subscribe khaidi. Tei chwngbo daily daily kaham kaham nuknai. Tei bono bo nugwi manai mannai. To, lekin hambai nono bo aswk nangkukjak kok samani bagwi. Hwnkhe aswk no, Topuno belai kheno thankful. Aswk ano kotorma chance ano rwmani bagwi. Jotono sari kaham. Hambai. Ang nai tongo. DD Picture, ang nai tongo. Abo wngkha, aswk je kok sanai, Topu Debbarma, singer plus music director, singer plus. Nai khe ba boni own je Yakli studio tongo, rwchapmungni studio. Aro bo samung tangwi tongo, bini personal abo. Hai phano ang je malai rwmani khe bo ano chubakha joto jaga no, je video section o ani bo hamjakma tongo. Je mantwi bo to jotono chubamani bisingtwi no ano aswk sinijak rwkha Tripura hasteo. Ayangni bisingtwi bo rwchapmung jotono tongo, hai phano ani bo hamjakma tongo, ah jaga ano belai kheno kotor khe chubakha. Tei jotono no thank you kwrwngmani bagwi. Hambai.